Bono egento eke igo oroche economic empowerment eke iga kwaroche kegokorwa eke. We pushed it because omosubati naro otagete gochaka ebiasara bie chinyanya, otabwati besa eywo ecapital eria agochi gochakera. Lakini oise konyora abasubati mbare bare ekiombe 20, bairwe elfu hamsini, kera omonto anyore gose na elfu, gose onyore gose mbatugete chingoko, bamente chingoko chiabo. Abande mbare babwate nonye na echiema, baria bagokora catering, abande mbare bagokora oboremi, different businesses. Bagende ba empower omosubati, yaani emechango eye iga neye ogo empower abasubati. Noche abande bagoteba ng'a oh tunahonga, oh tunafanya nini, siasa teraika. Okay. Siasa gegocha goika, omwancho omorigereria, ekura neche iga abanto bache bagosabe ekura, batebe chisera chiabo, oake ekura. Lakini siasa teraika, nonya na ebiama ebi iga mokonya goteba, ekiama kia UDA nkerachaka ko korecruit getari na toe members bono, ba bia ba 2027, terachaka, the process has not started. Thank Bono you. iga egento kegenderete grassroot elections, eye ogochora oborai bwa abanto ba abarai ba UDA. Eywo bono iga omosike Darius oigwete, akonya kominyoka iga, anyore obosecretary general bwaye akore ki? Aisaranse areme arae UDA.